Ysgol y Dderwen, Caerfyrddin. Mae Sian Axford a blynyddoedd 3 a 4 yn barod wedi cael blas ar thema cynta'r flwyddyn newydd, gormau byd eang. Thema sy'n gobeithio ddysgu'r plant am bwysigrwydd bwyd. Mae pwyslais mawr i addysgu am gynnwch lleol, a hyn mewn ffyrdd ymarferol. Felly, mae angen trip. Heddi maen nhw'n ymweld â fferm Llwyd yn Belyn Gomichaf, a chydig billtiroedd i ffwrdd o'r ysgol. Lle bydd John James, perchynog o fferm, yn gobeithio cyflawni be mae eisoes wedi wneud gyda 2 ysgol gynradd arall. Wel, yn lle cyntaf, fi'n edrych mlaen i croesawu nhw i'r ffarm. Byddai'n rhoi bach o hanes y ffarm ar y cychwyn. Wedyn, bydda'n nhw'n cael cyfle i weld y gwartheg sydd wedi cefen pan bydd y lloi yn cael ei brycwas, bydda'n nhw'n signo. Wedyn, byddai'n mynd allan o'n nhw i weld y gwartheg tew sydd yn bwyda ar swets. Wedyn, bydda'n nhw'n cael cyfle i fynd i weld y defed a nôl i weld y ffowls a casglu'r wyau. A hefyd, bydda'n sôn y byti y ffaith bod ni'n cynhyrchu bwyd sydd ddim yn defnyddio cemegau ac os bod ni'n ffarm organig. Ar diwedd y dydd, bydda'n nhw'n cael cyfle i cael blas o'r cig. A nhw'n bobl sangwedge a rhywbeth i fer. Reit e! Dewch chi da ni nawr lan fan hyn. Wel, ar hyn o bryd, rydyn ni newid ein themau yn yr uned, a'r thema sydd gyda ni tan hanner tymor yw gormau byd eang. Felly mae'n bwysig bod y plant yn cael profiadau tu allan i'r ystafell dosbarth, a efallai bod rai plant ddim yn ymwybodol o ble mae bwyd yn dod. A hefyd y pwyslais o gynnyrch lleol, hynny yw cynnyrch Cymreig ac yn genedlaethol ac wedyn symud wedyn i wledydd eraill i weld sut allwn ni gymaru ffermio fan hyn yn Llwyd gyda ffarm falle yn Ffrainc gan bod gyda ni gysylltiadau ag ysgol yn Limoges. O weld y wen a'r wynebau'r plant yma heddi wrth fynd o amgylch y ffarm, yn amlwg bod nhw wedi mwynhau'r profiad o fod allan yn y ffarm. Chi'n credu bod e'n bwysicach falle bod nhw yn dysgu trwy ffyrdd mwy ymarferol na falle yn yr ystafell dosbarth? O, yn bendant. Fi'n credu bod yr ymarferol yn bwysig ar hands-on hyn ten mwyn denu sylw y plant o'r dechrau cyntaf ten, achos wedyn unwaith ni'n mynd nôl i'r dosbarth a wneud y dysgu dwys, mae gan y plant rhywbeth i ysgrifennu. Maen nhw'n gallu siarad wedyn a falle cymharu ffermio yn yr hen ddyddiau a ffermio sy'n digwydd nawr. Chi'n meddwl wedi i'r plant fod yma heddi gyda ni falle fwy o ffermwyr yn y dyfod o ffermifeg? Pwy o oer, gobeithio na gyfe byddwn ni wedi troedio'r ffordd iddyn nhw bore yma. A gewch chi fynd nôl ar ein dach chi wedyn, a byddwch chi'n gallu gweld beth maen nhw yn bita. Ti'n dal hwnna i fi? Un sy'n gefnogol iawn o ymweliad o'r fath yw Geraint Befan, un o aelodau'r awdurdod addysg leol yng Nghyngor Sir Gaerfyrddin, sy'n arbenigo mewn addysg amgylcheddol ynghyd â daearyddiaeth. Wel, dwi'n credu mae'n rhywbeth pwysig, a i dweud y gwir, mae'n rhan o gwaith maes i dweud y gwir, i mynd tu fas yr ysgol a deall a weld beth sy'n digwydd yn yr byd real. A'r hefyd, mae'n pwysig i cofio yn yr ysgolion, mae nifer o raglenau a prosiectau fel ecosgolion a masnach deg i helpu ni canolbwyntio am pethau fel hyn. Byddech chi'n hoffi gweld fwy o ysgolion yn dysgu drwy ffyrdd ymarferol yn hytrach na'n y dosbarth o hyd? O, bendant. Dwi'n siŵr hwn yw'r ffordd ymlaen. A hefyd, mae cyfle i edrych am pethau wahanol. A'r plant eu hunan, chi'n meddwl bod nhw'n cael fwy allan o hyn? O, dwi'n siŵr bydd y plant yn joio ar y fferm. A hwn yw rhywbeth i helpu plant gofio beth sy'n digwydd. Dwi'n credu mae lot o blant yn meddwl moron yn dod o'r archfachnad a ddim yn deall beth yn gwmws yn digwydd a ble mae bwyd yn dod o a beth yn gwmws yw'r daith o fferm i plant. Reit, dyma wyau, ni wedi... Beth ych chi wedi mwynhau fwyaf heddi? Gweld y ieir a gweld y defed hefyd. A pham ni? Cos sa'n credu, sa'n gweld nhw lot o blaen. A beth amdano ti? Y buwchod. Beth y ti'n meddwl oedd mor arbennig am y gwartheg? Sa'n i gweld lot o buwchod dion o blaen. Hoff beth fi oedd gweld y ieir. Y ieir? Pam hynny?
Achos i'n hoffi twtio'r ieir achos fan nhw'n mor soft. O ti wedi gweld ieir a wyau wedyn yn dod allan o'r iar o blaen? Na. Na? Na. Da iawn. Bydd yn don o ti, beth ti wedi mwynhau heddi? Wel, y defed. Y defed? Beth oedd mor arbennig am y defed? Pan nhw wedi dod draw i'r cael, o'n nhw'n edrych yn ffynnu. Wel, o fi'n hoffi smooth o'r iar, oedd y teimlad yn neis. Ond wyt ti yn bach o arbenigwr oherwydd ti'n ffarmo, wyt ti? Ie. Beth sydd gyda ti adre? Mae da fi gwartheg ieir a ni'n mynd i gael tarw. Y ci. Y ci? Bach. Oedd hi'n cute. Oedd e'n cute oedd e? Wedi dysgu sut i dala iar. Ie? Oedd y iar yn teimlo fel yn od. Od oedd e? Od. Beth sy'n orau gyda ti? Dysgu yn y dosbarth neu dysgu ar y ffarm? Dysgu ar y ffarm. Mae'n bwysig bod plant yn deall bod ble mae bwyd yn dod o. Fel ych chi'n cynhyrchu bwyd, beth sydd yn, beth mae'r bwyd na yn blasu ar diwedd y dydd. Mae wastod yn bleser i fod yn cwmni bobl ifanc, a wastod maen nhw'n dod lan, a plant yn, maen nhw'n gwerthfawrogi, a maen nhw moyn holi, maen nhw moyn dysgu, ac ar diwedd y dydd, so nhw yn moyn dysgu a bod rhywbeth allai i wneud i helpu, wel, na chi.